Hello guys, this is Donoram Yakcha and welcome back nrao joto no Phrung Kaham YouTube channel so. Khe phai di tini yo chung chih nai likhna video sta, video sta nai khosi skang nrao thing khe request khe ou, je taoh pho nrao Phrung Kaham YouTube channel so subscribe khe khe ta sing khe subscribe khe ri di, khe abo loge notification bell icon no bo press khe ye notification on khe tini di, abo khe tre bodei samung chong video so nrao aini channel so yo mai saophi nai. Khe phai di tini ni topics ma taoh chung salai nai rana. Tini ni topics khe bo se, chung SMS dei khe le brekhe chini Aadhaar card bai PAN card no link khe la nai, bo mani topics no tui se ang tini bo video so nrao no sa ye khnari nai. Khe chung si ou, chung online dei khe ye je smartphone tongnai rao le khe ye lamai ou, Aadhaar card bai PAN card link khe ye chung kláima khe online dei khe khe lamai ou. Arpho je smartphone kroi khe ye ong tongnai rao, je keypad phone tui ye tongnai rao le, brao le khe mai ya ong ye tongnai, online dei khe khe lamai ya tongnai khe, brao le brekhe khe phi nai hing khe, nrao bo panda wo khe keha lama tong ou. Nrao ni mobile bai keha SMS hoihmo bai yo nrao ni Aadhaar card bai PAN card link khe lamaimo ni lama tong ou. Khe abo le brekhe ye tini ang nrao no bo video so phnuh nai. Hing khe nrao ni Aadhaar card bai PAN card no link khe nai ni baoh panda wo nrao ni mobile number, je nrao ni phone no je taoh wo tongmo SIM, abo SIM nrao ni Aadhaar card bai link ong ni nang nai, nrao ni Aadhaar card bai link tongmo ong ni nang nai. Abo ong khe nrao bo process no khe mai nai. Nrao keha SMS hoihmo bai nrao ni Aadhaar card bai PAN card no nrao link khe lamai nai. Hing khe tre thaiha kau, nrao ni Aadhaar card bai PAN card wo pahha details nrao ni match ong ni nang nai, pahha thangha ong ni nang nai. Mmung de ong ha, nrao ni achaimo saltal borsi de ong ha, mpha mmung de ong ha, abo dei ma pahha thangha ong ni nang nai. Abo pahha thangha ongpai ye, pah okay ongpaimo ni yakgu ong khe se nrao bo process no khe lamai nai. Hing khe phai di, taoh chung nai ye nailai na, brekhe ye chung SMS keha hoihmo bai yo chini Aadhaar card bai PAN card link khe la nai, je pahha okay documents tongnai rao, PAN card ong ha, Aadhaar card ong ha, bo kenoi yo pahha details match khe ye pahha thangha khe ong tongnai rao, brekhe ye khe la nai, taoh wo chung nailai na, message pho no hoih yag nai, hing khe brekhe ye message le hoihphi yag nai, abo joto suh rao no taoh wo chung mobile screen no nailai naigra na. Chung SMS hoih yag nai ni baoh panda wo taoh wo chini keypad phone no chung nailai na, bo nrao nai nuh khna keypad phone aini thing tong ou. Hing khe chung taoh wo nailai na, brekhe ye SMS hoih yag nai, buktima number wo hoih yag nai, khe SMS le brekhe hoih yag nai, taoh wo chung nailai na. Hing khe taoh bo keypad phone khusa na, bo nai di keypad phone lock do, bo no ang unlock khe rigra nai skang. Hing khe taoh wo chung poila tma ma khe nai, SMS section wo thanng di. SMS section thanng ni baoh panda wo bo menu option bo kchama zaga wo boro click khe di. Click khe pai khe chung bo nai di, nrao nai nuh khna bo keha message hing ye boro click khe ri nai. Khe bo message mo wo click khe di. Message mo click khe pai khe bo nai di sahka thaoh wo bo je baihkhouh tong ou write message hing ye. Hing khe bo write message mo wo boro nai di bo inbox, hing khe bo sahka ni bo write message boro wo chung click ma khe nai. Hing khe click khe ri ha, click khe ri khe nai di bo poila thaoh wo bo waphrih lopa phai lopa phai khe nrao nuh tong khna. Hing khe boro chung ma se nai, number se di, je bukti number wo hoih yag nai. Hing khe boro hoih yag naima khe chung 567678. Bo number soi di, 567678. Bo number soipai khe tola wo phaikhlai di. Tola wo phaikhlai khe boro nai di, boro khe chung ma soi nai. Boro wo bthai ktor bai sroh khe soi di. Bthai ktor khe lanai ni baoh panda wo bo nai di, jang tola bo hash option, bo hash option no click khe di. Hash option no click khe khe nai di boro gbangma ABCD ma bthai baihkhouh nai. Hing khe boro wo chung bthai ktor bai sroh soi nai baoh panda wo bo nai di, ABC bthai ktor sroh khe nrao nuh khna, bo click khe di. Hing khe bo no okay khe di. Khe taoh wo soi khe pahha bthai ktor bai khe ong nai. Hing khe chung boro khe ma soi nai, TUY dei hing ma soi nai, U hing khe GI hing khe D. UID PAN. Y dei pen hing soi di, bodei khe UIDPAN hing soi di, bthai ktor bai sroh khe. Hing khe abo pai khe keha space ri di, space ri nai baoh panda wo zero click khe di, zero click khe khe space ong ha, keha space toing ye, boro wo khe nrao ni Aadhaar card number ma ri nai. Hing khe boro wo Aadhaar card number stao ma ri nai, nrao ni janja ni Aadhaar card number stao nai baoh panda ang 123 bthai yo khe nai. 123 bthai yo click khe la ha. Hing khe boro nrao ni PAN, sorry, Aadhaar card number stao ri di. Hing khe boro ang Aadhaar card number stao ri ha. Boro Aadhaar card number stao ri ha. Stao pai khe uchih ha tre waiha space riphi di, boro keha space toing di. Hing khe zero, sorry, zero ba thanng ha. Space ri nai baoh panda wo uchih ABCD ma bthai chung select ma khe phi nai. Hing khe taoh wo keha uchih space riphi di. Space ri khe nai di, bo space ong ha. Space ri pai khe taoh khe nrao ni PAN card number boro wo soi ye ri di. Hing khe PAN card number soi nai baoh panda wo uchih ha bthai ktor ang select khe la phi nai, lekha bthai ktor. PAN card number boro soi nai. Nrao ni janja ni PAN card number boro stao di. Boro wo chung ma soi nai chini janja ni PAN card number. boro soi di. Hing khe boro nrao ni PAN card jan jani, nrao ni PAN card number no kroi yamo dei khe stao ye ri di nai ye. Boro nrao no just example phnuh naima baoh ye PAN card soi mi se. Hing khe taoh ang PAN card number stao ha. Bodei khe stao di, stao pai khe chung tre boro maha khe nang ya. Boro poila wo ha nai di, UIDPAN PAN soipai ye keha space toing di, keha space ri ye nrao ni Aadhaar card number stao di. Aadhaar card number stao pai khe uchih keha space ri phi di, keha space ri pai ye uchih nrao ni PAN card number stao di. Khe PAN card number stao pai khe chung bo nai di kchama ja option no send hing keha tong ou. Bo send hingmo chung click ma khe nai. Bo nai di, nrao nuh khna kchama ja wo bo tir marka, arrow marka khe tong ou. Hing khe chung taoh wo bo OK wo click khe ye bo kchama ja, boro click khe ye OK khe nai. Hing khe ong ya khe bo jang kchama ja, bo jang option hingmo jang bo boro click khe di, boro click khe ye nai di bo send hing tong ou. Bo nai di, bo send sahka thaoh ni number 1, bo send hingmo wo OK khe di. OK khe khe nai di, sending tong ha taoh wo, 56768 bo. Nai di SMS charge tang ha already. Bodei khe ye SMS hoihpai khe nrao, nrao ni PAN card no link khe ye lamai nai nrao ni keha SMS hoihmo bai. Bodei khe chung SMS hoih ni nang nai 567678 wo. Hing khe tre keha number tong ou, boro wo 56161. Sorry, soikro tong ou, 56161. Boro wo pho nrao SMS hoihmai ou. Hing khe bo kenoi SMS no wo nrao bo kenoi SMS number wo nrao SMS hoih di. But nrao ni mobile number Aadhaar card bai link ongmo ong ni nang nai. Nrao ni Aadhaar card bai je mobile number link tongmo abo number bai nrao SMS hoih di. Hoih khe nrao ni Aadhaar card bai PAN card 24 hours ni bsing yo link khe ye lamai nai, bodei khe SMS hoih ye.